2011 1. jaanuar. Tulime tähistama uut aastat Pärnusse, võtsime Pärnu hotelli toa ja segastel asjaoludel kukkusin ma 6. korruselt alla. 11 päeva olin põhimõtteliselt, ei andnud adekvaatseid vastuseid ega mitte midagi, siis toimus imeline muutus, hakkasin jälle jõuliselt taastuma, jõudsin samale tasemele tagasi, aga juhtus veel teine õnnetus. Nüüd siis oleme jõudnud Bangkoki, läheme selle tõstetud transpordiga, sõidame Indrekuga terminaali. Ma ei tea, kas tuleb toll veel või ei tule toll. Ja siis saame hakata minema otsima autot, millega oma hotelli minna. Pagasi ka? Ja pagasit ei tohi unustada. Pagasit ei tohi unustada. Ole ammu näinud, ei tea, kas tuligi kohale. Ja, sellepärast, et üks pagas sai veel poole pealt Tallinnas ei saanud turvakontrollist läbi. Üks kaamerapulk, siis see on nagu külmrelv, seda ei lubatud salongi. Siis ma pidin uuesti sõitsin tagasi, panime uue pagassi veel lisaks kaasa. See peaks muidugi nüüd ka tulema siia. Kas kõik tulevad siia, seda me ei tea. Eks me siis koha peal seda näeme. Nüüd alles seiklus pihta hakkab. Nüüd alles tuleb soojus, rõõm ja sära. Hakkame võtma sõne raha ja leiame sõiduki, millega edasi minna. Juhuu! Hi, Bangkok! Äkki ma jätan korra su siia, ma lähen otsin, kus on sularaha. Või tähendab, kus ma saan sularaha välja võtta. Teie tehke nii kaua mingit äpp tee ära või mis tehke ära, et saaks vaadata, kus me selle sõidurista saame. Ma lähen otsin, kus on sularaha automaati. No nii, Kristjan, mitu miljonit välja võtsid? Midagi, ma oli tõstmata ümber ja ühe kaardiga ei saanud, teisega sain. Sõiduraha praegu saime kätte edasi, vaatame, mis edasi saab. Nüüd lähme otsime taksoja või millega edasi saab minna. Me vaatame sinna ukse poole. Taksoga võõrriigis reisimisel on vaja alati taksojuhile näidata, kuidas ratastool lahti võetakse ja kokku pannakse. Vaatamata sellele ei oska nemad ratastooli hiljem ei kokku panna ega lahti võtta. Lõpuks jääb see ikka meie ülesandeks. No. Tektis. Oleme nüüd jõudnud lõpuks siis Bangkoki. Leidnud takso. Takso maksis 1000 raha nende keeles siis ühesõnaga 26 eurot meie rahas, umbes 37 minutit sõitu, soovis 1200, andsime 1000, aga kindlasti saab natukene odavamalt, aga meil oli vaja kiiresti minna ära hotelli, et saaks veel täna ööelu nautida. Liiklust on kuidagi kahtlaselt liiga vähe siin, ütleme öö kohta. Muidugi ei ole isiklikult Bangkokis käinud, aga ma arvan, et on suht sama, mis Tai ikka. Ja Tais peaks olema suht turvaline liigelda, et keegi sind ära röövib või siukest asja. Eks kindlasti kahtlaste kohtasid on ka Eestis, kus sa võid langeda kuriteo ohvriks. Et kui sa oled nagu aktiivne, võid liikuda ükskõik kus ja ükskõik millal peaasi, et oleks enam valgustatud kohas, mitte ronida kuskile pimedastesse kohtadesse, kus võib tõesti midagi võib-olla juhtuda. Aga mina olen üksinda reisinud palju. Eelmine aasta käisin 4 korda, teisel pool maakera ja tooliga reisimisel pole probleemi, nii nagu siia taksogigi leidmine, et ei pea olema ette planeeritud, võtan takso, selleks kellaajaks on kohal. Meie tulime täitsa niimoodi ekstreem. Me teemegi, meie reis ongi nagu rohkem ekstreemi peale üles ehitatud. Et otsimegi siukseid asju, kus oleks nagu keerulisem hakkama saada. Ja nagu te näete, siis ratastoolis seiklemine ei ole mingi probleem. Leiad kohe tavalisest taksost, ei pea sa midagi ette tellima. Aidatakse, tehakse, füüsiliselt tugev saab kõigega ise hakkama. Ja pole karta midagi. Kuidas on esimesed emotsioonid, Indrek? Soe. Soe on tõesti. Autos unustad ära, et väljas palav. Ja minu poolt välja ei saa, siin on liiklus. Katsu sa sealt võtta tool ära ja... Et kui ta saab tooli kokku? Ei vaeva. Arvad, et ei saa või? Ma ju terve ees. Give me this. See on Kristjani oma või?
Kristjanit siia. nii, tere. Olukord selline, et meil on kaameraga on väga kiire aeg. Me ei jõua tänavale minna. Vahad asjad ma unustasin koju, siis ma näitan teile lihtlabase asja, mismoodi teha. Siis võtad siis tavaliselt tellitoast suhkru, paned vee sisse. Vanasti sai seda kogu aeg tehtud, kui oli lapsi, kui ei olnud üldse siukseid, ütleme, vahendeid, millega teha peal. Siis teed selle suhkruveega suhkruga kokku, et soeng seisas, siis tõmbad siit laksti suhkruvee pähe ja see jääb, aga ainuke viga on see, et ärge väga palju suhkrut pange, sellepärast et siis on see olukord, et ta kivistub nii ära lihtsalt ja juuksed jäävad turri. Ja ongi valmis. Nii lihtsalt see asi käibki. Kasvunraundil istudes oleme Indrekuga nagu suveniiripoes. Pakutakse lasereid, lelusid ja kõike võimalikke vidinaid. Kui üks müüja läheb, tuleb kohe uus. Vahest ostame, vahest mitte. Pole ratast toole panna kuskile. We want to drive, but is it possible to put the wheelchairs? We want to drive together. We want to drive 1, 2, 3. 1 tuk-tuk, but we want to go 1, 2, 3. 3 people and 2 wheelchairs. Is it possible? I don't think so. Okay, maybe. Okay, maybe it is possible to do tuk-tuk. 1 wheelchair and No. I think 2 better. Try together. 1 hour. Yes, okay. Around. How much? 2,000 baht for 1 hour. 2,000. Too much. How much? No much. For 1 hour, jah? 1000-ga, kui nad pakkusid meile eile seal 1000-ga päev otsa Pataiasse värgi. I check anything. Tempo, Teeme 1000. Chinatown. 1000 on okei ju. 2000 ütles praegu. Tonni saab, rohkem küll ei saa. Ja ma võtangi seda, jah. Kui sedagi saab. Aga noh, davai. Teeme 1000 või? 1,000. 1,000, 1 hour to trip maybe some beautiful places or some similar street. You know some similar street? Okay, 1,500, okay. I can do 1,500. 1,500. Ei. 1 hour. 1,000. Maximum 1 hour. Yeah. Kuna oleks pidanud võtma eraldi tuk-tukid, otsustasime minna hoopis toolidega pimedatele kõrvaltänavatele ja kangialustele, kuna nii saab parema elamuse Bangkoki ööelust. Indrek oli nii suures reisipilves, et otsustas kaasa osta võrkkiige. Ei tea, mida Indrek sel hetkel küll mõtles. Kas mõtles kellegi kiigel kassu võtta? Tulime tänavale uurima seltskonna daamide elu, kuid siin ei soovinud keegi meiega sel teemal vestelda. Kes julges natuke suhelda, kutsuti kohe kellegi teise poolt ära. Jah, No me ei tea. aga siin ei taha keegi rääkida sellest teemast mitte midagi. Aga vana kirjandus kirjutab seda. Ei no sa oled ilus poiss, sa võiksid saama küll. Ole ära. Ära prügikasti sõida. Liiga vaikne jah. Aga me lihtsalt lähmegi praegu lihtsalt, see on meie ööretk praegu sinna kuskile. Otsime ekstreemsusi. Why you sleep in the street? Why? You don't have a home. Work your this city. What work you doing? You don't work. Okay, you're not at home.
okei. Thank you interview. Vot sellised ongi lood, kuidas inimesed elavad tänavatel ja ongi pikali maas. Eestis muidugi koristatakse ära, et noh, see on igal pool Saksamaal ka, nii nagu Austriaski oli, me filmisime. Ja tegime siis nüüd väikse selle. Yes, you are going to eat something, okei. Ja me arvasime, et mees läheb ostma süüa, aga tundub, et ta läheb hoopis teise koha peale. Või lihtsalt oli tal vaja korra minna sinna varjule. Kuigi McDonald's on siin samas, aga mis seal ikka? Kuna klubis poisid tahtsid panna pikalt pidu ja mina alkoholi ei tarbi, siis suruti mulle kiirelt nina alla naerugaasi õhupallid. Hingasin sisse ühe, hingasin sisse teise. See oli mingisugune uus kogemus minu elus. Ma sain naerugaasi joobe. Ja kokku neid hingasin ma sisse 5. Pärast seda tundsingi, et oli peas mingisugune sumin. Tõmbas suu kõrvuni, mis minu jaoks oli suur hämming, kuna ma ei uskunud, et siuke asi nagu saab tekitada mingisuguse joobe. Meel oli hea. Ei saanud arugi, et on öö. Sellised te olete nüüd. Meie õhtust seiklust jätkates liitus meiega üks huvitav kaaslane, kui järsku tõmbas ta Indreku ratastoolist ja istus Indrekule sülle. We're going to the Why? very nice. We are doing a little video also. We are doing a video also. Video. Niimoodi käibki see asi siin, jah? Jaa, kohe võetakse viiakse ära. See oli väga lahja käitumine selles suhtes. Aga ta oli normaalne. Sa lähed rahulikult teha? Naine, kes istus tänaval Indrekule sülle, jälitas meid üle kilomeetri ja tuli välja samast kangialusest, kus meie. Kui tegime kohkunud näo, möödus tema häbelikult meist. Hommiku läksime me sööma Kasenraundile. Kellegil muidugi toit ei tahtnud eriti alla minna, kuna eelmise päeva pohmell oli tunda, aga sõime midagi, et energiat kosutada. Scorpion. I want same. Take this one, the big one. Take What is? this big. Take this one. What is this? Entendí. Üks käpp juba läks ära. Hästi krõbe ja tegelikult on maitseb. Natuke meenutab isegi kana või siukest. Snake, centipede, spider, scorpion. No Kristjan, sobib pä? No mina arvan, et teeb su näo ikka väga nagu vägevaks. Teeb, jah? Võtame need ära. Ütleme, et ei võta, siis kaupleme hinna alla. Okei. Prillid. Sobib pä? Paaditurule sõitsime kõik magasid ja tänu sellele olime paaditurul väga vaiksed, kuna eelmise päeva väsimus andis sel hetkel tunda. Ostsime kaasa nii palju, kui oli võimalik
võimalikult väiksed asjad, kuna me reisime kõik käsipagasiga. Pole panna kuskil mitte midagi, siis tuleb võtta midagi ette pisikas. Võimalikult vähe ruumi kasvab. Väikene midagi ikka. Päris lai on see vahel. Päris äge. Ma mõtlesin ka, et on nagu... Juutmesse ei panna. Jah. Paadimees oli meil väga äge, kihutas igal võimalikul hetkel. Kiirused olid nii suured, isegi juuksed võttis tuules lehvima ja isegi kaamera kukkus paigast ära. Indrek oli väga rõõmus, sest tema ei kujutanud ette, et ratastoolis on üldse võimalik selline paadisõit. Ja veel lisaks on sellele turg, kus sa vaatad ja näed kõikvõimalikke vidinaid. Olingi janu peal, see esiots. Eilsest naerugaasist suu meil kuivas, selle leevenduseks sobis hästi kookospiim. Kaugelt nägime maomeest, ütlesin paadimehele, lähme vaatame mao üle. Küsisin Indrekult ja operaatorilt, kumbki ei julgenud madu kaela panna. Siis võtsin mao enda peale. Kauplesime hinna üle pikalt. Tema soovis saada 1600 paati, aga lõpuks jõudsime kaubale 800 paatiga. See teeb umbes 21 €. Pani mulle mao ümber kaela. Tundsin samal ajal naeru, hirmu, kuid see oli emotsionaalselt väga mõnus tunne. Madu ei olnud üldse limane, nii nagu ma olin terve elu arvanud. Tema nahk on tegelikult täiesti kuiv. Ehmatas, kui ta oma keelega pani mulle vastu kaela. Tegin ka vahepeal maole musi. Ja jälle sai tehtud midagi uskumatut. Bangkoki paaditurul käidud ja sellega on siis Bangkokis meie viibimise aeg ära lõppenud. Nüüd tuleb autoga 3,5 tundi sõitu Pattayasse. Paadisõit oli väga äge, isegi nii maruline, et isegi korra viskas kaamerad paigast ära. Palju lähedam oli, kui alguses arvata ja sinna paati saamine, see oli ka. Alguses tundus, et läheb tsirkuseks kätte, aga kõik tulid appi ja väga hästi läks. Kõik olid üllatunud, et ratastooli kutid tahavad minna paadiga sõitma. Nii, ja nüüd olemegi jõudnud lõpuks Pattayale. 3,5 tundi läks jälle nagu nipsuga. Selle läpakaga kätte siit. Läheme registreerime ennast järgmisse hotelli sisse jälle. Paar päeva oleme siin ja siis liigume jälle edasi. Kus sa sisse tulid? Sealt alustamisi. Tuli nina allukse. No, ma lähen vaatan. Kus ma oma telefoni üldse panin? Kristjan, Jaa. tule rahas või? No ma vaatan korra. Ma näiteks aega. Ma vaatan. Ma kohe tegelen. 2000. Thank you. Nüüd on aeg sealmaal, kus ma sooviksin teile ära rääkida oma õnnetuse teise loo, mis jättis mu peale jõudsat paranemist, uuesti veelgi tugevamat liikumisvõimetuks. Aasta 2020, kellaaeg 15:40, tuli minu vastassuunas mulle vastu musta värvi sõiduk. Autot hakkasin nägema juba praegusest hetkest, terve see aeg ta tuli minu vööndis. Nii nagu see tuledega sealt paistab, tuli täpselt minu vööndis ja laus kokkupõrge toimus siin. sai politsei väljakutse avariipaigale. Mis juhtus? No hetkel on meil teada, et Ääsmäe-Haapsalu-Rohuküla maantee 45. kilomeetril on kokku põrganud siis 2 sõiduautot, Toyota ja Volkswagen. Mis põhjustel need autod on kokku põrganud, kumb auto vastassuuna vööndisse kaldus, hetkel teada ei ole. Hetkel ei ole isegi teada, kust suunast kumbki auto tuli. Toimus laus kokkupõrge
niimoodi, et auto tuli minu vööndis. Keeras kõigepealt tee ääre poole ja siis keeras tagasi, võttis tal auto lendu ja ta tuli õhust mulle sisse. Oleks ta lasknud autol minna nii nagu see must auto, oleks ta läinud siit mööda, aga viimasel hetkel keeras ta uuesti tagasi minu vööndisse, mis viskas auto lendu ja tuli õhust lennuga vastu minu autot. Seda on väga hästi ka näha, et ta mul õhust sisse tuli. Autol põlve kõrgusel on spoiler terve, mis tähendab seda, et see auto pidi nii kõrgele hüppama sel hetkel, kui ta tuli. Need olid mõlemad autod üksteisest vaid 10 meetri kaugusel, kuna see vastutulev auto oli nii pehme ja minu auto lõikas ta lihtsalt niivõrd külje nii segamini. Samal ajal töötas mul autotelefon ja vaatamata lauskokkupõrkele jäi kõne kestma telefonis. Kuigi ma olin meele märkuseta, karjus teiselt poolt telefoni mu sõber. Kristjan, kas sa kuuled? Aga ma olin pikalt nokkis, kuni üks hetk tulin meele märkusele. Vaatasin, et auto põleb, tossu tuleb igalt poolt, aga leeki ei näinud. Siis sõber rahustas teisel pool telefoni, ütles, et äkki see tuleb turvapatjadest. Kas sa saad aru, kus sa oled? Ma ütlesin, ma ei tea, kus ma olen. Päästeametina tuli kohale ristikomando. See on minu lapsepõlve kodukoht. Algselt ei julgenud keegi mind autost välja võtta, kuna mul on südameordi rebend 6. korruse kukkumisest. Keegi ei teadnud, et mis on selle tagajärg. Et vaadati, et ma olen teadvusel. Mindi kõigepealt aitama välja kõrval autos olevat inimest. Aga ma nägin, kui võeti ära auto juurest kanderaam. Siis ma sain aru, et juht ei jäänud elama. Kokkupurke tagajärjel kahjuks on Toyotat juhtinud inimene surma saanud. Toyota kõrval istunud naisterahvas vigastada saanud ja Volkswagenit juhtinud meesterahvas on ka toimetatud Tallinna haiglasse. Sama mees, kes lõikas seda teist inimest sealt autost välja, see sama meesterahvas tuli ka mind välja aitama. Tema on pärit samast külast, kus mina, ütleme siis Alevikust, kus olen ma üles kasvanud ja kus on mul ka veel suvekodu. Ta tuli, tahtis mu ukse lahti tõmmata, aga mu uks oli kinni kiilunud. Siis tõmbas tagumise ukse lahti, küsis, et mis ma teen. Ma ütlesin, tõmba suurema jõuga, tõmbas ukse lahti, haaras mu sülle, aga siis ta jäi ukse ja kanderaami vahele kinni. Siis tulid teised päästeabilised ja võtsid minust rahulikult kinni ja tõstsid mu kanderaami peale. Oodati teist kiirabi hästi kaua, aga lõpuks tõsteti mind ära ja teise kiirabiga saadi tee peal kokku. Oodati teist kiirabi, kuna seal on siis arst kaasas PERH-ist, et keegi ei teadnud, kuidas on lood minu südameordiga. Ja tänu sellele me läksime 2 kiirabiga, kuna arst otsustas, et mind ei tohi ümber tõsta ühest kiirabist teise kiirabisse. Siis üks kiirabi puhastas teed ja olin teises kiirabis. Mis on nende kiirabide vahe? Kiirabide vahe on see, et ühes meil on elustusaparaadid, teises ei ole. Ja minul oli vaja, et oleks kindlasti kohe elustusaparaadid. Siis jõudsin ma pärast autoavariid 2 kiirabiga siia Mustamäe haiglasse, kus ma olin haiglas 7 päeva. Ja pärast seda läksid perearsti saatekirjaga taastusravisse 14 päeva, mida haigekassa pikendas 14 päeva, kuna tervislik seisund oli väga kehva. Ei saanud tegelikult absoluutaastusravis väga teha trenni, kuna see avarii oli niivõrd tugev, et mul tõusid palavikud. Nii kui hakkasid treenima, tõusid palavikud. Et oli suur raske aeg, jälle hakkas suur treenimine lõpuks, kui need palavikud maha said ja asjad, aga tänaseni siis 4 aastat hiljem ei ole saanud ma sellesse seisu, mis ma olin enam avariid. Parem jalg ei tööta enam nii hästi, ei astu treppe.
ja küll liigun, aga ütleme, et sellest liikumisest ikkagi kuskil 50% ja vähem on ikkagi praegu tagasi saavutatud, kuna seljaskolioosi süvend tekkis avari tagajärjel ja tänaseks päevaks ei ole ma saanud ühtegi taastusravi isegi liikluskindlustuselt. Kõik olen täna ise pidanud treenima ja oma rahakoti peal tegema. Need 2 õnnetust on jätnud mu ellu sügava jälje, kuid nad on mind õpetanud, et elus peab olema positiivne, naeratama ja kõik on võimalik, vaatamata sinu tervislikust seisundist. Meie elu on tegelikult meie enda peas. Meie elu kvaliteet, mida me täna elame või tunneme, siis oma elu kvaliteedi loome me ise. See, et ma ei saa korralikult liikuda ja teha, see ju tegelikkuses ei mõjuta minu vaimset olukorda, kuna ma olen endale selgeks teinud selle, et meie elu on meie endi peas. Tänu sellele mõistan ma täna oma igat päeva, mida ma elan. Et elu tuleb võtta täiel rinnal ja nautida iga päeva. See on õnn, mis meile elult on antud, kuna meil on vaid üks elu, et elus edasi minna.